keluarga biar paham bagaimana besok ini apa kewajiban kita sebagai semeton di sini terhadap leluhur. Mungkin nanti akan diberikan pencerahan oleh Ibu Made, apa yang harus kita kerjakan, banten apa yang harus kita siapkan. Memang ini sanggah ini kan milik bersama ya, sehingga idealnya kita harus bisa bergotong royong untuk bisa menyelenggarakan dengan baik kegiatan nyadur ke depan ini. Sehingga perlunya ada pencerahan dari Gus Made supaya umat kita semeton ini biar paham. Itu yang bisa kami sampaikan. Mungkin waktu dan tempat kami persilakan untuk bisa memberi. Terima kasih. Itu susah. Santi, santi, santi. Iring prasida ring Ida Sang Hyang Paramakawi, taler ring Ida Batara Betari sané malingga riki. Dumugi ja napi sané jagi baosang iraga sareng sami, utamané ané baosang Gus Adi, sida ngamolihang karahajengan tur maning kasidaning don antuk pangrastiti pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih, para panglingsir di kawangsan Arya Kenceng baosé wau, sareng sami puniki sané wangiang Gus Aji. Punika taler angga anggota utawi krama pasemetonan Arya Kenceng sané pasikian Marajan Ageng riki taler sané kusumayang titiang taler tresna sihin Gus Aji. Iwau kantun marma, saking pangawit pembukaan punika, napi wastané niki masukan nggih, terusan grogi, napi mawinan punika upakara niki kari matekep. Tan wénten atur-atur ring Ida Betara Marajan, yén Gus Aji dadi Betara Marajan ini, nang ngudiang-ngudiang awakné gitu. Kadini, né bakti aturné kondén mayapan. Permaklum sing ada nén, yén Betara dini. Ngéten. Inggih, ten napi, ampun mamargi nika. Kaping kalih, unteng bebaos mangkin samar-samar taler, samar-samar kapireng wau, nganinin indik piodalan riki. Ya, ngéten. Jadi, kaping tiga mangkin, Gus Aji katur mangkin mabaosan, ngicénin pencerahan, nggih, nah, penjelasan ring indik yadnya punika, takéan Gus Aji mangkin mungkin, nah, cara mangkiné yén nganggon bahasa Bali, bahasa alus, Gus Aji sing ngerti, Pak Putu terutama sing mengerti. Yén nganggon campur-campur kan nggih? Bahasanya campur nggih, pang lebih jelas yén ané ngoyong riki ampun ya. Pun ngerti napi sané, nggih. Karena ané campur, ané jawanan gitu. Es campur, nasi campur kan jawanan. Nggih. Nggih. Ya, ané krama sareng sami, taler ané pangempon riki Merajan Arya Kenceng. Yén maosang parindikan upakara yadnya, utamané déwa yadnya di Merajan niki, nika yén waktunya tidak cukup pertemuan sekali. Itu dasarnya tidak cukup pertemuan 1-2 jam kalau membicarakan tentang upakara yadnya yang begitu luasnya, begitu banyaknya. Tapi pada saat kesempatan yang baik ini, mari kita rangkum apa yang menjadi pokok pembicaraan. Nah, dalam hal ini, upakara yadnya membicarakan piodalan itu misalnya harus didasari dulu. Dari ke pertama, nak ngudiang mengapa kita mengadakan piodalan atau mengadakan déwa yadnya. Dan lebih besarnya lagi, mengapa kita beryadnya atau mengadakan panca yadnya, itu pasti ada dasarnya. Lingsir-lingsir iraga pidan tan ba tunan iraga gitu. Pasti beliau lebih memahami dan lebih informatif. Bukan konsumtif saja seperti sekarang, menerima dan menjalankan, tapi beliau pasti berpikir kreatifnya, nak ngudiang kéné dan apa ngudiang misi ngaé banten, bran pasti kénten matakén. Raga mangkin kan jarang mangkin. Jarang alit-alité atau generasi mangkin niki berpikiran nak ngudiang ngaé to. Yang penting ada odalan di majan, teka mapayas, TikTok malu jep, mara nasi muspa, suud muspa bin konsumsi apa ngajeng atau napi kéto. Ten ada barungu kén bebantenan. Tak mungkin odalané, nyén ané ngayabang odalané, bin pidan waktuné muspa, asal ba ada MC ngawang, mara iring-iring muspa mangkin mara ka majan kéto. Nah, nika mangkin anuné. Jadi, kurang tanggap atau kurang peduli, boleh dibilang begitu, tentang upakara yadnya itu tersendiri. Padahal upacara yadnya itu ada dasarnya. Nak ngudiang raga mayadnya, nak ngudiang raga ngadang piodalan di majan, gitu. Nika ada dasarnya. Dasar pertama, mengapa kita harus beryadnya? Ada istilahnya niki Ibu Siti yang ngorahin ugan SMP. Ada istilah trirena. Trirena nika tiga utang yang kita beban kita dalam kehidupan ini. Pertama, dewa rena, utang kita kepada Tuhan Yang Maha Esa dan dewa-dewa yang lainnya. Ngudiang raga mautang sik Ida, raga sing taén nyemak utang atau sing taén nyemak kredit sik Ida, adi mautang adi kéto. Nah, dengan kita hidup di dunia ini, di maya pada adané, nika ampun mautang sik Ida. Karena maya pada utawi gumi niki Ida Betara, Ida Tuhan Yang Maha Esa sané ngardi. Napi anggén ngardi ka Ida? Tios engké jenana disebut yadnya. Yadnya anggén ka Ida ngardiang gumi niki. Yang mana disebut yadnya Ida Sang Hyang Widhi Wasa? Yaitu yadnya untuk memutar bumi ini. Yén ten mapiteh gumi niki, ten nyidang raga idup kan. Yakin napi ten ké? Yén ten mapiteh gumi niki, ten nyidang raga idup. Kan. Dengan berputarnya bumi ini, itu kita menyebabkan kita bisa hidup. Berputar napi? Berputar mengelilingi matahari. Berputar mengelilingi dirinya sendiri. Nika, patuh cara di mesinné. Yén sing mapiteh mesinné, ten madan mesin idup. Nah, nikalah yadnya. Nah, nika, utang pertama adalah dewa rena. Utang kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa dan para dewa yang ikut beryadnya membentuk dunia ini. Kaping kalih, utang, rena kaping kalih inggih punika pitra rena. Pitra rena nika utang kepada leluhur. Nah, ngudiang raga ngutang leluhur, nagih sing lekad mai kénten. Ten nika. Napi mawinan raga lekad mai? Karena frekuensi atma raga ajak leluhur raga sama. Tegarang ja melajah di kimia niki, nah, ilmiah saja hidup niki. Yén sing satu frekuensi raga, tan mungkin tan Pak Putu né manyama ajak Beli Gedé niki. Tan mungkin manyama. Tan mungkin lekad sik Kak Darma niki. Pak Putu ajak adik-adik niki tan mungkin lekad dalam satu rahim di ibu né niki, yén sing frekuensi atmané sama. Kénten ilmu atma. Ngelah masih saja dé ilmu atma. Adi bisa manyama raga ajak nyaman raga, nah. Karena frekuensi atma raga sama. Frekuensi atma to dalam arti pidan perbuatan raga agak mirip. Gus Aji mirip pidanang ané dadi Gus Aji seneng mapuja, seneng ngeraos tutur-tutur agama, kita mirip pidan. Engkal lekada dadi cara Gus Aji mangkin, walaupun sing dueg san. Semeton saja kita masih mungkin saja yén sing seneng mapuja, ané lianan, ané istri-istri seneng ngarian banten pidan. Seneng ke déwa-déwa laku, nah. Engkal lekad di griya, gitu. Yén Arya Kenceng, pidan nak satria niki, Arya niki, mungkin pidan bela negaranya tinggi. Itu mawin Pak Putu dadi tentara ya. Kénten. Nika frekuensi pasti mirip. Ento mawinan bersaudara. Nah, karena itu kita berutang kepada leluhur yang sudah melahirkan kita, menghadirkan kita di dunia ini. Itu utang kita. Yén sing ada leluhur raga, sing mungkin raga lekad mai ke gumi ini kita. Nika. Kaping tiga, wénten madan resi rena. Utang kepada orang suci, kepada wiku atau yogi ané ada di gumi niki. Apa hubungan tu yogi sareng orang suci sareng tiang tu? Hubungannya yadnya itu sendiri. Dari dulu kala, yadnya itu pasti dipikirkan atau keramang oleh para orang suci. Yén cara jani, Ida Pedanda, para pemangku, Serati Banten, orang-orang suci itu yang memikirkan yadnya, engkén caran muter gumi néné pang tetep mapiteh. Nika. Mawinan raga ngutang kepada orang suci, resi rena adan. Nika. Nah, nika dasar iraga mengapa kita harus beryadnya, mengapa kita harus hidup niki, kénten. Nika kepertama. Tiga utang niki bisa harus diharmoniskan, harus diseimbangkan, kénten. Mara raga mutang ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, jor-joran, awak gatine ta. Tan, nika perlu keharmonisan, perlu keselarasan, pang sing awak, pang sing kebablasan, kénten. Karena utang itu perlu atau cara sekalane sajan, raga nyemak kredit 100 juta di bank. Kénkén cara masa bank, ke bank itu ngelah pis raga 1000, 1000 kan atur masa ke kredit masa idang itu kan tan pasti ada batasannya. Yén 100 juta nyilih per bulannya mone 5 juta yang kuda kan. Pasti ada batasannya kan. Kan. Niki gitu Mas ya. Ya, harus diharmoniskan niki, harus diselaraskan tiga utang niki, pang sing kebablasan. Ané anggon menyelaraskan adalah ada telu Mas ya. Yaitu dharma, artha, kama. Dharma adalah kebenaran. Yang mengikuti ajaran Tuhan nika dharma adané. Niki perlu disucikan dengan telu anggon Tri Kaya Parisuda adané tu umum ban nika. Berpikir yang baik, berbicara yang baik, berbuat yang baik. Itu anggon nyalan dharma gitu. Sehingga Tri Rena yang tadi itu bisa diselaraskan dengan dharma ini. Dasarkan dengan dharma, yaitu dengan pikiran yang suci, perbuatan yang baik, bicara yang baik. Terkendali ban nika. Anu, utang nika kena. Yang kedua, artha. Dharma artha. Yang kedua nika artha. Yén idup niki tan ada artha, tan idang. Kalau modal raga pasti mempertimbangkan artha. Udah kemampuannya. Gitu. Itu disebut artha. Diharmoniskan dengan artha. Ampunang ngelah liu mayadnya bedik dan ampunang mayadnya gedé ngelahé bedik. Gitu. Nika tan seimbang adané. Umpaman ngelah pis 100 rupiah. Jemak yadnya ané ji 18 rupiah nika ampun tan idang nika. Ané bin 50 dija alih. Kénten. Nika tan seimbang nika. Mawinan penyeimbang dari yadnya itu sendiri salah satunya adalah artha. Jadi kemampuan kita. Yang nomor tiga, penyeimbang dari Tri Rena nika adalah kama. Kama itu keinginan. Keinginan iraga bekeras kal mayadnya. Mula bekal sing ngelah nén. Nika masih kendala. Keinginan raga sing ada mayadnya. Mula liu ngelah pis. Nika kendala. Ke permasalahan masih nika. Mangkin diharmoniskan, diselaraskan antara Tri Rena nika, mayadnya nika ajak keinginan kita. Raga dot ngodal nyatur kok ngelah pis samoné. Oh, cukup. Bin bahkan lebih. Dan Gus Aji sarankan, yang buku anggo rujukan niki, yén ngelah harta 10, paling banyak anggon mayadnya nika enam atau tujuh paling terakhir. Sisakan tiga atau empat. Apa mawinan disisakan? Apang surplus, apang lebih mambati to tan. Karena ané ben pat atau ben telu to, anggon keperluan ané lénang kén yadnya gitu. Umpaman Gus Aji ngelah pis 10 mangkin. Nyemak Gus Aji, ya, upakara di ji 10, Mas. Kan pas nih kan? Menurut sastra nénten pas. Karena setelah yadnya ini ada yadnya-yadnya yang lain lagi atau kehidupan yang lain lagi yang memerlukan dana gitu. Contohné, suud ngodalan nyatur, ben nyineb janiné, ada istilah di Tojan ada istilah ngetelunang. Tiga rahina odalnya nih, atau 11 lemeng lah. Nggih, kan ada dija alih pis yang buat telah 10 niki. Yang kelanggu anu, yang kela telah niki anggon mayadnya utamanya gitu. Nggih, nika mawinan yang ngelah pis 10, paling liu penelah yadnya nika enam atau pitu. Sisang ben pat atau telu. Anggon membackup upakara-upakara selanjutnya nih atau keperluan-keperluan ané tiosan. Nika. Nah, nika. Jadi ada tiga utang tadi itu diharmoniskan dengan ané telu mara nika, Dharma, Artha, Kama, sehingga pelaksanaannya bisa selaras dan harmonis. Nah, gitu. Nah, selanjutnya nih, dari tiga utang nika, Tri Rena Mara nika, medal memadan Panca Yadnya. Niki medalnya Panca Yadnya niki. Karena raga mutang, raga harus dibayar atau diseimbangkan dengan yadnya juga. Ida Betara ngaryanang gumi niki ben yadnya, iraga menyeimbangkan dengan yadnya juga, yaitu Panca Yadnya. Panca Yadnya nika medal saking Tri Rena wau. Nggih punika, Dewa Rena melahirkan dua yadnya, yaitu Dewa Yadnya dan Buta Yadnya. Ada sedika genahné Buta Yadnya tu. Menék duur dia, Buta Yadnya betén, Dewa Yadnya duur. Nggih, karena ada istilah buta ya, dewa ya, manusa ya. Gitu. Nika. Iraga né téh né hidup né kadang-kadang pada saat kita baik hati dan berbuat baik, itu adalah dewa. Dalam kehidupan sosial, manusia nika adalah manusia. Manusia nika ané ngelah bingung, ané ngelah ragu-ragu nika manusia nika sifatnya. Ané ngelah ambisi nika manusia nika. Ba dua bhinéda mempengaruhi. Yén déwa nika tan ada. Senang kan nya, kan ada susahnya. Yén buta rena niki sudah masuk ke alam, napi astané, istilahnya yén di sastra gering, kegeringan. Ragu-ragu masih ya, suba sakitnya tuh buta tuh. Nah, karena keragu-raguannya sakit ya nika buta. Nika mawinan atep né telu niki. Déwa, manusa ajak buta niki atep niki. Kadang-kadang bersifat déwa, kadang-kadang bersifat manusia, kadang-kadang bersifat buta. Raga ngaba nika, kata. Nika utang yang pertama melahirkan dua yadnya. Inggih punika Dewa Yadnya dan Buta Yadnya. Utang yang kedua, Pitra Rena nika melahirkan dua yadnya juga, yaitu Manusa Yadnya dan Pitra Yadnya. Ada di Pitra Rena, ada satu ke manusa lakuna kénten. Karena iraga manusa néné bén pidan kal dadi pitra. Nah, punika. Dan iraga hidup niki tergantung kepada pitara utawi pitra raga, pitra nika leluhur. Kénten, utang leluhur utawi mutang kepada leluhur. Buktiné manusa yadnya nika cara metatah nika kan mayah utang nika. Mayah utang kén panak gitu istilah umumné. Sakéwala sebenarnya nika raga mayah utang kén leluhur. Karena anak itu adalah perwakilan dari leluhur kita. Kembali cara raos Gus Aji mara, raga lahir yén sing raga ada leluhur raga pidan raga sing mungkin lahir mai. Nika mawinan iraga berutang kepada leluhur. Nah, rena né memerlu, Resi Rena nika melahirkan satu yadnya, yaitu Resi Yadnya. Resi Yadnya nika nénten ja madiksa kan? Nénten ja mawinten Mangku kan, kéwanten kehidupan rohani kita, pendekatan kita kepada Tuhan Yang Maha Esa atau Ida Sang Hyang Widhi Wasa nika termasuk resi yadnya nika. Menyucikan diri, menyucikan pikiran, menyucikan perbuatan nika masih resi yadnya. Ngéten. Nah, nika mawinan ada panca yadnya. Déwa yadnya, buta yadnya, pitra yadnya, manusa yadnya, resi yadnya, lengkap. Yadnya nika. Dadi ten ada selah di idup niki nénten mayadnya kan. Sami badaging niki, yén raga matatah, nah, masakapan, to manusa yadnya. Yén ngodang di pura, melaspas pura, kénten, déwa yadnya. Yén ngabén nyekah, pitra yadnya. Kénten. Yén macaru, taur, nah, gedé-gedé, kénten nika buta yadnya. Yén mawinten madiksa utawi pawinten, semua jenis pawinten resi yadnya. Nika resi yadnya. Oh, kénten lengkap kan. Dija ada selah sing mayadnya nika idup di Bali, kecuali sing nyak mayadnya kénten. Pun diharmoniskan wau dari dharma, artha, kama nika mengharmoniskan, nika mengharuskan kita untuk beryadnya. Ngelah pis anggon rujuknya yadnya. Dan kéné malih. Napi anggon di arta nika wau nika, yén raga maan pikolih 10, bagi telu niki, ané telu anggon mayadnya, telu ané simpen, telu ané anggon raga. Kénten. Ané bagi telu nika. Dadosné patuh porsi ané untuk simpan ajak mayadnya, kénten. Ané ada sastrané nika. Nah, kénten dadosné timbulnya panca yadnya nika dari utang. Nah, lanjut mangkin. Yén mangkin maosang indik déwa yadnya, nika wau ampun nyerempet bedik. Né madan déwa yadnya adalah upakara kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa dan leluhur. Ring leluhur utaman puniki ring sané malinggih, sané sampun malinggih ring pamrajan soang-soang nika ada tatanannya. Ngéten. Mangkin ané menjawab mangkin nak ngudiang raga ngodalan, nika menjawab mangkin. Né mara kan nak ngudiang raga mayadnya. Né mangkin ngudiang raga ngodalan di mrajan mana. Bangun kan ya mrajan, atur rencanang sesai, muspa, muspa kan sing dadi, gitu. Nika dasar pertanyaannya. Nah, ngudiang harus ngodal apa bin keinginan Pak Putu dan semeton sami niki, upacara mangda nincap ka nyatur. Apa catur to? Tingkatné kén catur to, gitu. Nah, nika. Mangkin maosang parindikan déwa yadnya utawi tingkatan déwa yadnya, gitu, pang lebih jelas, anune. Tingkatan déwa yadnya nika wénten tiga secara besar. Garis besarnya tiga tingkatan. Inggih punika nista, madya, utama. Nika tingkatan umum nika. Dari ketiga tingkatan ini dibagi lagi, yang satu niki dibagi lagi tiga. Yang madya niki dibagi lagi tiga. Yang utama dibagi lagi tiga. Nah, dari nistaning nista sampai utamaning utama, itu sia ada tingkatnya gitu. Nika masih menengah nika pembagiannya. Dari yang dibagi tiga ini lagi boleh dibagi sembilan tingkatannya. Uli di ané nista, nistaning nista niki bagi sia, bin. Ada bagi sia niki maksudnya kéné. Yén sing nyidang atur rencanang, aturang, napi adané, ané cenik mesti rarapan. Itu kan ada istilah raga teka ling dija né mararapan di sanggah. Yén sing nyidang atur canang, sing maan meli canang atau sing maan ngaé canang, né paling nista niki nggih. Yén sing nyidang canang rarapan kan. Maksudnya rarapan itu apa aja kebeli, contoh tatakan bendon masih. Itu tikané nika. Da, sing dadi meleleh sana, umpaman permén, umpaman kalau katur, yén permén ampun atur munggah nggih. Betén nggih dadi permén di batarannya dadi rarapan, semua jenis rarapan yén saget teka ling dija ida dané niki. Mriki ka sanggah Tiang rauh saking Surabaya tu, Pak Putu umpama, jagi ngatur aram di Lorong 3. Ampuna menékna ke cangkem anu pejenengan. Cukup di bawah aja tatang ben don dados don jepun dados, man don biu. Kénten. Nggih, nika etikané nika. Karena rarap nika, artinya Ida Betara tan perlu rarap nika kénten. Ané perlu kénten kan canang sari. Nika wau ngunggahang di ring Lorong Telu atau di pejenengané berupa canang. Kénten. Begitu tan nyidang yang mararam tu muspa kan sama. Matur atau matur ke di jumah ini, mai ke di ajeng matur ampura tu tan sidang atau rarapan. Tan masih nyidang itu, kawang uli di tempat uli jumah kan karena bau petang teka tan mungkin ke sanggah kita di itu bin. Terus sia ada tingkatan. Dan ané madya kénten masih sia ada tingkatané, sing nyidang ngaturang, apa adané, tebasan, apa jati kan. Sing nyidang apa jati kan canang kan, termasuk masih cara wau kénten. Jadinya tidak ada patokan pasti tentang yadnya nika. Tidak ada patokan baku maksudnya. Bakunya harus moné di Bali ini kan tan ada istilah harus kénten. Yang penting sesuai dengan kemampuan. Nah, mungkin tingkatan nika pang lebih jelas apa langkah kalau diambil, dalam ciri tingkatan nika ada. Mungkin, urin saji tingkatan yadnya ané nista madya utama nika, yén di Déwa Yadnya, tandanya adalah tingkat upakara nika adalah di sanggah surya. Nika pertama. Anggon ciri niki tukang banten uning. Yén anggon sanggah tutuan, adané, ané masaka pat merong enep, adané niki sanggah tutuan adané. Sanggah surya nika sanggah tutuan. Sami madan sanggah surya, tapi niki ané tingkat ané paling nista di sanggah surya nika sanggah tutuan adané. Nika jelas bahwa upacaranya nista. Paling gedé mapabangkit. Nika tetap nganggo sanggah surya, tapi aksesorisnya atau kelengkapannya lebih lengkap ané nganggo pabangkit. Kénten. Nika. Ané madya né nganggon ba sanggar agung adané. Sanggar agung nika masaka pat ja, kula wakné, ruangné di duur nika, 1 meter 25 atau 1 meter 10 paling cenik. Apa mawinan kita 1 meter paling cenik? Karena munggah catur. Nika catur, nika pangambian, nika pabangkit, nika kan. Liu usan isiné mengkal gedéné ngaé sanggar agung adané. Gitu. Nika tingkatan madya. Kena ban, misalnya ada nak maupakara sing orang, kena ban, apa tingkatné né? Asal di Tojan Blahbatuh niki di sanggah suryané misi biu lalung aja, uduh peji atau mabangkit, Pak. Tan luas kan. Itu Tojan Blahbatuh kan, karena di tempat lain ada masih nganggon pergemal, nganggon uduh peji kan. Tan bani ban ngorang nika kan. Nah, yén ané madya wau, nganggo sanggar agung nika lengkap nika. Uduh peji, biu lalung, catur, bebangkit, pangamian, dan sodana tiosan. Nika sanggar agung adané. Nika tingkatan madya upakara Déwa Yadnya. Yén tingkatan utamané nganggon sanggar tawang. Sanggar tawang ning. Ané marong telu misi maimbuh belakangné misi lorakasa adané. Rongné telu, nika masaka enem adané. Saka kutus. Satu, kutus saka nika. Menambah ke belakang dék lorakasa wastané dan mala. Nika masan sanggar tawang. Tu utama. Upakara ning sanggar tawang pasti ampun nganggén kebo. Ampun dapat dipastikan. Sanistané kambing. Karena mungkin turun wénten beberapa yadnya ning nganggon sanggar tawang nika sor ring sanggar tawang nganggén kambing, tapi peselang nganggo kebo. Ampun padudusan agung wastané nika. Padudusan agung tingkat upakara Déwa Yadnya sané paling utama. Gitu. Bin di dalam utama niki nganggo sanggar tawang niki bin dibagi bagi tiga. Ada nganggon kebo besik di sor sanggar tawang tan nganggon kebo, tapi kambing di peselang nganggon kebo. Cara di pura désa niki Tojan lan. Karya ngenteg linggih. Yan né madiané lima anggo kebo. Telu anggo kebo. Di sor Sanga Tawang kebo, di Peselang kebo, di Taur bén sik, di jaba kebo. Yén bén ané tingkat ané nincapang bén lima kebo. Tapi mawinan lima, Pakelem di segara dan di danu anggon bén dua kebo. Kalima sor Sanga Tawang, Peselang, Taur, Pakelem ke segara, Pakelem ke danu. Nah, lima. Ada nak nganggon kebo pitu pernah. Dija kadén nganggon kebo to bén, kéten anu, kramané. Adi liu ucang kebo. Wénten istilah upakara nika mapedanan atau taur balik sumpah di perempatan agung di désa nika kan. Nika nambah apa keboné. Itu bisa kebo kan. Nika tingkatan utama. Panca Balé Krama malih. Panca Balé Krama nika yén di suang-suang caru nika lima nganggon kebo to lima tambah di Sanga Tawang besik, tambah di Peselang besik, tambah di Penyejeg besik nika bisa sia kebo. Paling bedikné sia atau 12. Kéten. Nika tingkatan upacara ané utama. Ané madiané anggon Sanggar Agung nika. Kemarin nika nyatur. Nyatur nika di jumlah catur manggon anu, perbedaané nista madia utama di madiané. Nggih punika di Sanggar Agung catur sik, di pelinggih utama sik, ring pasaman sik, ring peranda sik. Papat anggo catur. Enten bén ada ané tegang bén, onyang anggo catur anu, pejeneng-pejenengné. Nika kan mara kan utamané kan anggo catur. Di rong telu ring pasaman, ring Sanggar Agung, ring Ida Peranda. To mara papat kan anggon ané madiané kan. Ané nistané. Ané madiané bén liunan anggo catur kan. Nah, anggo catur nika tan dadi ban catur kan ditu. Maruntutan ban bebangkit. Dija ada catur, ditu ada bebangkit kan. Karena tukang banten kan lebih uning. Nah, mangkin nyingak tingkat kan dumun. Jadi tingkatan upacara Dewa Yadnya dan yadnya-yadnya yang lain nika bisa dilihat dari ciri-cirinya dari sanggar atau sanggah surya. Nika tingkatné, nika ketarané kan. Jadi orang awam ané nyingaang sira semeton ulin asal ke pura umpamane ke Kahyangan Tiga puniki, cingak dumun ke surya. Ke sanggah suryané. Asal sanggah suryané ené apa anggéna ke cara niki, nyidang nyujuh, nika sanggah tutuan adané. Berarti tingkat upacara énten mabangkit, mapregembal. Karena di sor pregembal tan ada anggon sanggar surya. Yén sanggar agung anggon tegeh anggon maunag menék nika, yén sanggar agung tan dadi éndép kéné. Harus maanda maunag, munggah banten nika diunag nika kan. Nika bamadya upacara nika. Pasti nyatur nika. Mapadudusan alit adané. Yén anggon sanggar tawang, né rong né telu datono, utama mapadudusan agung, pasti nganggén kebo. Nika upacara Dewa Yadnya né utama. Nah, kénten tingkatan upacarané. Mangkin ring mrajan gedén tiang niki tu punapi cocokné nganggén upakara. Mangkin marujuk ring situasi dan kondisi wau. Karena wénten malih persyaratan yadnya nika secara biasa menikahnya di Balé Banjar ini di Tojan Batayan rawasan. Ada empat persyaratan Ida Betara maosang taler Ida Betara Ajin tiang dumun. Yén nika mayadnya datono perlu empat hal yang dipersiapkan. Yang pertama, keinginan untuk mayadnya. Wau pun raosang saji, keinginan tiang dot jeng ngodalan tu ring sanggah tu ring mrajan tu. Nggih, mangkin yang kedua, kemampuan. Arta né wau nika. Kuda ngelah bekel mangkin. Yén bekel, tiang ngelah bekel dasa tu, cocokné upakara né madianan. Artiné ané mabangkit engkén. Da nyaturné. Sing idang dasa tu anggon nyatur, karena kal telah kira-kira untuk nyatur tan telah 12, kénten umpamané. Dari angka nika. Berarti tan mesti nyatur tu nggih. Bangkit kan kuda telah tu tujuh atau enam. Nika mabangkit kan malu. Umpama ngelah lebih, tiang jagi ngudal nyatur tu kemampuan tiang puniki tu 12 tu, atau 15 tu. Oh, nah, untuk nyatur telah 12, cocok. Jalan pun nyatur nih. Yang ketiga, persyaratan wau nika, yang ketiga, kemauan, kemampuan, situasi dan kondisi. Sikon nika sangat mendukung yadnya. Sampun memaksa yadnya, yening situasinya tidak baik. Karena berpengaruh kepada pikiran kita. Umpamane niki, tuh, umpamane niki. Di kaya ngaben masa pas karya odalan nyatur di merajan dini, di kaya ngaben masa nak di Tojan, mungkinkah raga adang odalan nyatur yang ada ngaben masa? Kan tan. Nika umpamane situasi yang tidak mendukung, kan tan. Umpamanya sedang, apa adanya, salah satu anggota keluarga ninggalin. Pas raga sedang kal ngadang perkara yadnya, gitu. Nika mesti mempengaruhi masih nika. Walaupun dados ambil sebalang ring sane nuén anggen, tapi kan berpengaruh masih nika. Gitu. Nah, terutama ngaben nika ne wau, cara contoh wau nika ne tidak mungkin, atau situasi Covid cara uganane beliwat niki. Engken raga mayadnya, gitu situasi kita. Penilaian. Ane keempat persyaratannya adalah rujukan sastra. Raga mau mayadnya nyatur. Modal ada, kemampuan ada, situasi bagus, situasi kondisi bulan Juni nggih, Juli nggih, Juli nika masa ngaben ya nika, tapi cingak lu nggih, tapi asan Tojan durung ngaben masa. Ane ketiga, ane keempat adalah rujukan sastra. Rah ring sastrane, mungkin nyatur nika tu ane nistane, madiane, utamane, niki ane cocok ajak kemampuane wau. Nika. Tingkat nyatur kan ampun wau di tingkat madya dia, karena penggunaan sanggarnya sanggar agung. Nika di madya tongosne perkara niki kan. Nah, nika dadosnya ada empat hal niki. Mangkin niki di Merajan Gede niki. Selanjutnya upakara sebelumnya mungkin kan di kita niki. Karena beda. Beda yen taen ngatur rencanang batak nang ngenteg linggih dan baru ngresigana gen atau mara melaspas alit gen. Nika beda nika pelaksanaane, odalane. Yen betaen ngadang ngenteg linggih, pasti ampun ngadang resigana kan nika, pasti ba melaspas. Enten kata tan idang ngenteg linggih. Tetapi yen anak resigana dan melaspas belum tentu ngenteg linggih. Mangkin pastiang, niki niki ampun ngenteg linggih, apa mara melaspas ngresigana gen? Nika. Karena beda pelaksanaan upacarane. Ah, kenten. Yen ba suba ngenteg linggih, pidan tu. Karena ada umur atau ada batasan upakara nika. Batas upakara nika adalah yen mara ngresigana gen, dan melaspas ngresigana, umurnya paling lama 10 tahun. Ke 10 tahun ampun telas kan. Yen kal ngatur canang ben harus ngresigana ben gitu. Dini mara ada harusnya. Karena betelah nih. Dalam rentan waktu 10 tahun nika pasti kan ada rehab-rehab kecil. Dan usia yadnya nika ampun telas, rasan yadnya pun telas. Nah, yen ngenteg linggih, mangkin tergantung ageng alit ngenteg linggihne. Yen ngenteg linggih madya, nganggon sanggar agung, nika umurnya cuman 15 tahun. Madya nika, nganggon nyatur nika ampun. Gitu. Yen ane utama, ngenteg linggih asane ring paumahan amadya ngen. Ten dados sanggar tawang di pasanggah-sanggah. Karena sanggar tawang nika cukup untuk di Kayang Tiga ngen. Paling terkecil di Kayang Tiga sanggar tawang. Niki di Majan atau di Majan Gede kene, sanggar agung ngen batasnya. Nika umurne ane utama, nika ane utama ning madya mamil anggon sanggar agung, nika paling lama 20 tahun. Gitu. Nah, jadi di sini umpamanya sudah berjalan ngenteg linggih nika 15 tahun. Setelah ngenteg linggih itu apa saja sudah pernah dilaksanakan di merajan niki. Modalnya nak mungkin kan, kan. Ngenteg linggih umpamanya 15 tahun yang lalu. Ugan 14 tahun yang lalu, napi munggah niki? Soroan kan. Benar. Suud nyatur, soroan. 13 tahun yang lalu, tan wénten malih kayang mangkin. Pergemal kan terus. Pantasnya kéné pamarginé. Suud ngaturang canang ngenteg linggih 15 tahun yang lalu. Teka odal buin pok buin 6 bulané, dados turunang malih tingkat. Turun malih tingkat nika uli di madya menjadi nista. Uli di nganggon sanggah agung, dadi nganggon sanggah tutuan. Sakéwanten mababangkit nika tingkatné. Suud nyatur mababangkit. Suud mababangkit, buin 6 bulané dadi mapergemal. Suud totoné mapergemal ping kuda. Batasannya cuman ping telu kan tadi. Pergemal, pergemal, pergemal. Buin pong, yang keempat, bangkit buin malih. Suud kénten, mara dadi buin pergemal atau tincapan suud bangkit niki ke nyatur atau ke nyanggar agung, kénten. Kéngkén ja raga majalan di undake. Menék di balé, apa, di pemedal agungé. Menék ping 12, tuuné ping 12. Kénten. Yén menék ping 12, tuuné pindo, kéné dan ke, apa dané tan seimbang. Raga kan ngalih keseimbangan niki. Tan kéngkén suud mababangkit nika ke pergemal. Sakéwanten ampunang neren terus pergemal, pergemal buin malah tuun buin ke masamuh. Anggon pamerem kan. Yén ke sekian tahun nika pun tan ada rasan karyané 15 tahun yang lalu, kénten. Nah, wau kembali ke undangan, pelaksanaan mara suud nyatur nyanggar agung mara to dadi mababangkit. Suud mababangkit dadi mapergemal. Pergemal, pergemal ping telu. Suud totoné mabangkit. Suud totoné nyatur. Atau mabangkit ping pindo. Bangkit, mabangkit, buin ketiganya nyatur. Suud nyatur ton, buin turunné, do, suud nyatur langsung ke pergemal nika nénten dados. Ada cara raga menék undake. Undake pertama, tuuné niki di tuuné terutama. Nyané kedua malu. Suud totoné kelima. Kéto, kéto undakné. Kan ulung men raga nika. Nika pun tan dados. Harusnya turunnya bertahap. Satu, dua, tiga, empat, kénten. Artinya suud babangkit, pergemal, suud pergemal, pergemal. Apa mawinan sing dadi betén pergemal? Karena pun suud ngenteg linggih, kénten. Yén tan ya taén ngenteg linggih, mata nang melaspas, ngresigana, nika dadi tingkatané babangkit, pergemal, napi stan bencek, pangambian atau pamereman, dapatan, kénten. Nika tingkatané. Yén niki ampun ngenteg linggih, apa buin ngenteg linggih ugan nika nyatur, tan dados kanti masamuh, kénten. Karena bas joh nika undakané. Kénten. Nah, nika tingkatan upakara ané patut kamil. Yéning ampun naanang ngenteg linggih. Napi nika tu ngenteg linggih tu, napi nika melaspas resigana dan ané tiosan tu. Tan ngerti tiang kénten umpamané. Khusus untuk di merajan, posisi merajan nika sané linggih utama adalah rong telu. Ané malinggih adalah Ida Betara Siwa atau Tri Purusa. Siwa, Sada Siwa, Parama Siwa nika Tri Purusa. Ané menék tuuné nika. Ané kesampingné Brahma, Wisnu, Iswara. Brahma, Wisnu, Iswara. Énten. Nika dadi ento mawinan lambang agama iraga swastika. Tapak darané ané penting. Ané ikuhné nika, nika perputaranné nika artiné. Niki tapak dara niki né utama. Dan baos Gus Aji mara to keseimbangané. Dharma artha kama nika seimbang nika harmonis nika. Engkal tapak dara lambangné. Nika. Ané malinggih niki Ida Betara Tri Purusa. Sakéwala.